Slavoniju su već Ladislav i Koloman osvojili, otpor plemena u Lici su svladali. Pristao bih uz Šišića koji kaže da Koloman nije vladao krajem oko Cetine. Ovih 12 plemena su mu stajali na putu. Tu ide put za Zadar, Biograd, Split, Trogir. A ti gradovi njega interesuju zbog sukoba s Venecijom. Dakle, od čitavog tog hrvatskog plemstva ostalo je tih 12 plemena sa kojima Koloman mora da se razračuna. Baš zbog sukoba s Venecijom, on se sa njima nagodio. 12 plemena, to je ono što je 1102. godine ostalo još od hrvatskog naroda koji se mogao oduprijeti. Onda moramo biti na čistu sa tim što je tih 12 plemena. U stvari, to je delegacija naroda od Nina do Cetine. A na Kapeli ga dočekuju? Ne znamo gdje ga dočekuju. Ako mi stojimo na gledištu Barade da se tih 12 plemena nalazilo samo u Lučkoj županiji i da se oni na osnovu darovnica Kolomanovih proširili u ostalim županijama, onda mislim da je Barada imao pravo. A to je i profesor Hauptmann učinio da je lokalizirao tih 12 plemena u Lučkoj županiji. Pitanje je u tome kako ćemo mi prikazati 1102. Šišić je napustio ono shvatanje da je to bio neki državno-pravni ugovor koji veže čitav hrvatski narod. Koliko ja znam, on je do kraja zastupao misli da je to nasljedno pravo. Ne znam da je on stupio od toga. Na čemu se onda bazira personalna unija? Osim toga, to je jedan fakat koji ide kroz 1000 godina. A to ne može biti ako je na privatno pravni ugovor da se podmite 12 plemića. Vidi se da je tu iza Zvonimira nastao potpuni kaos. Sada se tu najedanput javljaju ta plemena. Kod Barade meni nije jasno šta on hoće s tim plemenima. A sva ta plemena daju 120 okupnika. To je vrlo mnogo. Jesu li ti velikaši predstavnici nekog dotada potisnutog društvenog sloja koji su sada upotrebili vanjsko-političku situaciju da izbiju na površinu kao nosioci vlasti? Nisu to nosioci vlasti. To je nama trebalo da dokazujemo u 19. stoljeću u sukobu s Mađarima. Ako su oni potisnuti sloj koji sada dolazi na površinu, kako onda da njihov ugovor sa Kolomanom dobija državno-pravni karakter koji ima važnost za čitavo hrvatsko područje? Nije to bio nikakav državno-pravni ugovor. Mi nemamo po ničemu da to zaključimo. Ali nisu samo Hrvati, nego su i mađarski kraljevi respektirali taj ugovor. Respektirali Hrvate kao posebnu političku jedinicu. I to se zadržalo kroz stoljeća. Vidi se da to nije bila pokorena zemlja. Bez obzira na ispravu, taj ugovor ima jedan politički sadržaj. Ali se tome ne može dati naziv državno-pravni ugovor. Mislim da nema nikakvog direktnog ili indirektnog dokaza da su mađarski vladari i sabori poricali taj fakat o kome govori Bičanić. Ako su to bili predstavnici nekog potisnutog sloja, a sada su kao kvislinzi sklopili taj ugovor, onda nema nikakve indikacije da bi drugi nepotlačeni dio plemstva to prihvatio. Dedukcija je da to nisu kvislinzi. Profesor Babić mora da bude načisto sa tim kako gledište treba da zauzme prema toj situaciji na početku 12. stoljeća. Ja mislim da su Ladislav i Koloman htjeli da osnuju ovdje za svog sina jednu posebnu oblast i zato ona nije ulazila u uži sastav sa Mađarskom. Ja ne bih ulazio u ta dinastička pitanja. Pita se šta je njih privlačilo. Njih je privlačilo Jadransko more. Da li onaj famozni Petar Kačić ili Svačić predstavljao organizovani otpor toga hrvatskog područja? Da li je on sjedio u Kninu? To se misli, ali mi zaista ne znamo odakle je on. Ja bih htio ustanoviti odnos snaga toga Petra Kačića i onih političkih snaga koje su pokorile Mađare. Petar je izraz onog plemenskog sloja koji neće da se pokori tuđima, dok se oni velikaši mire sa tuđom vlasti.
To je nemoguće shvatiti kao personalnu ideju, jer se na toj ideji bazira feudalizam Hrvatske. A Mađari su to ipak respektirali. Zato što su bili slabi. Kad su bili jaki, nisu to respektirali. Nesumnjivo da postoji velika razlika između vlasti Arpadovića do Gvozda i od Gvozda dalje na jug. Mi smo uvijek bili uvjereni da je vlast Arpadovića u Slavoniji neposrednija nego na jugu. Od kraja 12. stoljeća mogli smo da vidimo jednu paralelnost u razvoju između Hrvatske sjeverno od Gvozda i južno od Gvozda. Ne vidimo tu neke velike razlike koje su se do sada isticale. Tu paralelnost mi jasno vidimo. Nesumnjivo je da je u Hrvatskoj južno od Gvozda postojala ta svijest da je taj dio Hrvatske nešto posebno i da uživa neko posebno pravo u toj zajednici Ugarskoj. Ja sam to mišljenje zastupao i u Beogradu. Ja sam energično tražio drugova u Beogradu da ne upotrebljavaju izraz Mađarska kada govore o srednjoevropskoj Ugarskoj. To je bila Ugarska država u kojoj je imao mjesto jedan Hrvat i jedan Slovan, a Hrvati u toj Ugarskoj državi imaju najviše specifičnosti. Ali drugo je pitanje da li mi možemo poslije 1102. godine odmah govoriti o nekim formalnim obilježjima posebnog položaja Hrvatske države prema Arpadovićima.